Ssalamu ɛlikum. Azul. Ma ɣa teǧǧam mliḥ? Ncallah ad tirim mliḥ. Aqa aqbaw dakum ɛawed s ijj n vidyu d jdid. Zgi ssuq n Ceqran, g Ayt Wayaɣer, ssuq i iǧan g Ayt Wayaɣer, yura g ucenna qaxṭa, u xa wa Ceqran. Aṭas n aytmatneɣ qqaren ila ḥeswan Ceqran, aqa-n ra kum nsewwa Ceqran. Lmuhim, qqimet akid-ay, ad tferrjem ssuq da akk ameẓyan, qa mizi tcurrat i ra d-ittsewwaqen, imezdaɣ i ra iǧǧen tcurrat i d-ittsewwaqen daxel ssuq-a, marra ɛaqen, marra xran, u da yeqqim ḥedd, xad war ssuq d ameẓyan. Lmuhim, qqimet akid-ay, ad tferrjem vidyu wanita, u tettu ci like, u tettu ci commentaire. Ruxa ssuq n Ceqran, qa ittsewwaq gi nhar n sseft, kur sseft ittsewwaq. Ijj n amux d ahum-nni, wa mira ɛla ǧa tcurrat ad innuqan daxel Ceqran, qa ira iɛemma, tiri iɛemma ssuq. Ruxa mezyan bac ad tessnem ci ḥaja n lmeɛlumat x Ceqran. Amkan-a wanita wa das-qqaren wa Ceqran. Amkan-a wanita qqaren-as Rmendizi. Ččan Ceqran ta, aqten ḥita da, awadday. Mizi iwdan ruxa quma s itbaraḥen s umkan-a wanita Ceqran, u mi tɣada-s ddula, tebna di ljamaɛa d jdid, tsemma-tt Ceqran. U tsemmi ci jamaɛat Rmendizi, niɣ ad tsemma matalan jamaɛat Ayt Maɛẓga d Ayt Ḥus. Porque ččina tcurrat i iǧǧan ttabaɛ ruxa i ljamaɛa-ya n Ceqran, ad taf deg-sen Ayt Ḥus d Ayt Maɛẓga. Nic amux ufiɣ, mi ufiɣ ad taf tsemma-tt jamaɛat Ayt Ḥus d Ayt Maɛẓga, niɣ ad tsemma ɛda s isem umkan ma iduqeɛ, lmewqiɛ ma iduqeɛ, lli huwa Rmendizi. Ruxa aṭas n iwdan, aṭas n iwdan i uǧǧin jissa zi lminṭaqa-ya, niɣ jjiri d-itɣayyarin zi ruxa tsawan, tɣir-as qa amkan-a qwin qqaren-as Ceqran, netta lla, qqaren-as Rmendizi. Lmuhim, ad awiɣ ci ḥaja, tsewwaɣ ci ḥaja ssuq, tani ntiqa tessnem qa dak g lɛaṣima n Ayt Maɛẓga d Ayt Ḥus, ad tessnem kifac. Maca ɣer ruxa iwdan qa aɣlabiya qa ssnen, walakin danita, nec ma ssneɣ. Lmuhim, ncallah xda ijjen ad tsewwaɣ, qqimet akid. Danita zeɛma gin ci ḥaja n ttahil, zeɛma n ttahil amya, gin-asen ijjen n fourbe, nec ma iṭayan, ccabab, ijjen ḥaja taṣebḥant. Maca mana yusi-d iɛeṭṭa. Gin-asen da ci ḥaja n zzeft, gin-asen da ci n tseqqifin am tnufan deg-sent, zgi i tfuyt. Yan ḥit ngir ɣef n Ceqran, niɣ adrar-a, qqaren-as adrar n Buqeǧǧer, wani tira d ijjen ɛunṣa tazren zay s waman, jehden, maca ruxa idwer iḍɛef, idwer dak uḥaman-nni. Danita da tesmeḍ bezzaf, porque amkan-a yura, u tjuma kna wayt wayyac niɣ d imzuɛan, ruxa gi saɛat tnatin tabala, wayt ci ḥaja naqṣ daraja n lḥarara, maca danita yuɛra bezzaf, mizi la, yuɛra tesmeḍ, mizi amkan-a yuɛra amux ukunni. Aqa cun danita teqqen danita isaɛdan. Ijjen tixsi qa ma iteqqen, ssibab izzenz-it, ura yesɣi-t, ura. Aqa nsezgus-asen-nni fin tmurt-nneɣ. Uxa iwdan ẓaɛd uqila men iwdan sewjden-ten-id. Allah wala mjahd. Muhim, mliḥ, cas d-gin fina? Aci nḍu? Mis. Zi Bumḍar. Aqcum aytma din ifin Bumḍar. Genda aci nḍu? Ssas. Ssas. Seqsi xali Muḥemmed, cas d-gin, cas d-gin xali, nqečč xali Muḥemmed. Cas d-gin nqečč. Cas d-gin nqečč. Lfust 100, ijjen lfust 100 cḥal? 13000 lfust. Iwa mliḥ. Hadi mezruɣ ncallah manaya. Qcum baṭaṭ. Aqa ɛemmi Yusef isnuza-aɣ iselman. Ha buɣa. Ha yaci d kkuḥ. Ha la. Ha yaci d ameqqran. Ha buɣa. Cad buɣa ya ɛemmi Yusef? Cad buɣa nara? 30 ḍu. Iwa, ssin fi uci ameqqran? 50. 50. Acku ḥedd isnuza iselman gi Ceqran? La, ḥḍan. Ih, d jwaɣ gazmani. Acu Rebbi a ɛemmi Yusef. Kima lɛada, ma ɣ-kum nniɣ, ma iǧǧa ci n ssuq ula wa deg-sen afiṭar. Aqa cumi ijj iɣid. Iɣid, awi tifert-asen igezzan. Anḥita zeɛma qad d agezzar d iɣarsen da. Mecḥal i s-iga ṭumaṭic ay iɛgez? Inna 12 dar. Ṭumaṭic 12 dar. Aqackum liccin. Aqi zzew. Hadi qist. Hada bṣeṭ. Baṭaṭa n tmurt neɣ ta? Allah iɛawen a Si Muḥemmed. Mliḥ. Cḥar ɣa ɣ-yeg? Cḥar ɣa ɣ-yeg? 50 ḍu. Aqa daɣ 50 ḍu. I xizzu cḥar iga nhar-a? Ac teqsab i ttaman, s kulci. 60 drahim xizzu. I lbanan? Cḥar banan a xali Muḥemmed? Cḥar, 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 cḥar? Cḥar a xali Muḥemmed? 28. Ṭumaṭic 12 ma 10 nhar-a. 12. Ɛawed teḥsab cwi cwi. Amu ɣ-nniɣ ssuq di Kuḥwa. Merci. Hadi nifi. Hayya Muḥas. Hayya Muḥ. Ya, hadi nifi. Ibawen nifi ma. Ibawen nifi. Cḥar sent ibawen? Ibawen. Ibawen d irqaɣ. D irqaɣ. Aṣḥab Biljik, aṣḥab Hulanda, d inifi. Ibawen d irqaɣ, neɣ? Sma ta tuxit wejden daɛi. Aqci ibawen Ceqran, aksen dik ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ. Aqci d inifi. Inifi n Ceqran. Yewweḍ igabil wara. Aqa lqesba, aqa lmeɛdnus. Lqesba, lmeɛdnus. Cḥar seg inifi fus? Dirhem, dirhem, i sit. Dirhem. Aqa d inifi nɛawed. Iwa, xen nnacaṭ. على الأقل قبل العيد. Hina Si Mimun. Mec hinna i texsayt-nni a Si Muḥemmed? Mec hinna i texsayt-nni? Cḥar? Wallah, ma cḥar, ma tseqsiɣ. Ur tseqsiḍ ca, tɛemmaḍ. Ih. Ɛemmaṛ kilu 5, ḥama zi ma yebqa. Ih, qeṭṭeɛ ki ḥar ruxna. Seksu. Alo. Ak baṭaṭa. Iwa, deg Ṛebbi lbaraka. Arxu, arxu, fif, fif, xamini ǧen, ani ti, mani ɣan ragini. Muhim, ssuq qed wa muxda kum dak, waxxa zad ṣubbaɛ cin ḥaja tqudi min taṣubbaɛ, iwdan maci cic n ṣubbaɛ walu. Aṭas i mi tenna nnas mac acu mṣuwa ki hum siwrubin, illa tumi txeṣṣer xi jguma tnaḍ nitay, aqa ɣas d aḥellaq, ɣas d aḥeffaf, itḥeffaf, nnas mara ṣubbaɛ cwiya mya, ddunya hanya, innak ddunya hanya, maci lmuckil. Aqa ma ixeddem meskin, ma zid qewwar quz uɣum. Aca Allah taɛala. Cek sa zgi Ceqran, zgi tcan Ceqran, ma zgi cumkan taftafu. Ma wasqan. Sa cek semma, tbarek Allah. Xeddem d daẓem d akur nɛam, nag seftuwa. Bɛan riyam. Iwa ǧǧa cin xedm, zɛma tasen diwdan, ma yetḥessan am ya. Tlak ci ḥaja lḥir. Iwa mliḥ, ad ig Ṛebbi lbaraka. Maci ki nɛas mliḥ cwiya, ki Ṛebbi nɛas. Ih, tasen ci ḥaja meḥḍan, ih. Ih. Ih, tbarek Allah ɛlik. Tessneḍ cmel la? Murad, ḥekka. Aci ɛawns ya biya. Cukran a Ḥmulati. بارك الله فيك. Iwa mzyan qad ḥuna iman kulci iɛeẓẓem. Kulci riyt, walakin hamana mux. Mux i waru ssuq n Ceqran. Yaqef. بالنسبة لوخا أنه هوني يتشابيوني، يقد نسقفين، يقد هوني ناس جديد، يقد مزاولو غاس نشيد. مزيد عاود بنات جديد، يقد. Lweqt huma ḥaɣ ijj n ɛunṣa. Deg-s namuḥ humni, ɣir deg-s aman, ɣir deg-s tcacan tizzen. Min asen gijj. Rux waqila yeqqim di ijj n dinat, ijj n tfirut zdat, ay. Arani nqa. D acu ay yeqqimen? Kul ɛam, kul ɛam rmi mawt ad aǧǧa, ad afeɣ neqqsen xtar. Amiziɣ qa ruxa mezgar ruxa rɣabt, atan ruxa aman-ayina. Tekken s zeg udrar, iruḥ n Buqeǧǧir. Mi yeǧǧa ruxa tsemma ctuyya d rɣabat. Iwa jnawan tsemma ruxa ɣir lweqt atan taf tamurt tessus udfer. Ruḥ zamuxa ɣir ḥir. Izakken ranaṣan. Aqa cuf ǧaḥ meskin isuqqa, tɣzam ijja d iɣagnan, aqa isɣa tabsṭ nneqt bac ityar turin. Nigit meskin gi daɣ ma yaɣit. Aqa cuf gumatna, isnuza aɣum, isnuza taxebbazt, lbagit. Ma istawi d aɣum yaɣit, dik السلام عليكم هذا. Muxti mliḥ. Qu qalic kini zedɣ gimzal yeɛni. Bac l'aṣel inek sanita? Ttwaqt sa kul ssef. Iɣa-kum 207,000 waqila. Ksin playas inat. Mliḥ. من دار، من دار. وين من دار؟ Tawi-d aɣum ruxa zeg. Rah, rah, dakini. Zeg Mzuɛan tawi-d acqas n zinti. Wac tebɣa cwiṭ tsiwreḍ? Siwel cwiya, qa ɛawed inat muxi. Cwiṭ yeḥma yergaz. Acu Ṛebbi ccabinaw. Cukran leḥmulati, beslama. Lɛawen. Waniti daɣ qa mi yeǧǧa ruxa lmaqer n ljamaɛa n Ceqran. Tettabeɛ lqiyada n ṛebɛa n duyat. Tagi neɛna sseft d aẓem, waxxa tma neɛna sseft tma g Lmeɣrib, الإدارات العمومية tiri ɣasen d lɛuṭla, maca neɛna sseft d aẓem, amuxa kum nami zit-asen diwdan ttwaqen sseft n Ceqran, waxxa ḥedd itqedda teḥwaǧ ci n ccahada, ci n lwathiqa, ci n ccahada muɛayyana mya, iksi-tt saniti. Tani ci n ḥajet lemliḥ, wa mi sent-teg ddula, yeɛni gma itiri ci n ssuq kir kan bukun neɛna sseft neɣ ḥedd d aẓem, tiri lemliḥ. Aqra wa ṣṣunṭer n Ceqran, niɣ wa ṣṣunṭer arma n Tizi. Mi s-qqaren Tizi, laḥeqq suci d amkan tsemma فج بين جبلين. Iwa, mana iruḥ tmesjid, ma hum niɣ jidi dqiqat. Ijna qrib d rqhawi, da di ḥuna, da ɣina tami, maci ma yeǧǧa mana inni. Ira di ḥuna ucir, netta lebni ucir, uẓru d ucir. Ira tesmeḍ am yiri wala tini ǧuba. Aqa s ruxa uriɣ deg ujenna gi ma yeǧǧa tmesjid, maca hum ttwaɣ s ɣina. Turim rux netta yusi-d rux ɣa ma hum niɣ zan jbelli, d jbella ma yeǧǧanc. Xwa amkan qqaren-as irma n Tizi, Tizi ɣa qqaren lfaj, niɣ ممر بين جبلين. Xwa dagi yeǧǧa ssuq. Turim. Aqa di nḥiti qabel nas lmadrasa. مدرسة جماعاتية، waqila ɣasen الإعدادية الثانوية، ma ur ɣliṭeɣ. Maca mermi kaɛben الثانوية الإعدادية. Tawmi, nɛaqen ssexwan, ṣafi kulci arjan. Ibriden walu, waman walu, sbiṭar walu, ttaɛlim walu. Hadik as nesqaqcen cwiya mya. Netta ruxa arma n Tizi yusi-d ginat g rɣabt. Niɣ ma yeǧǧa ljamaɛa n Ceqran yusi-d g rɣabt. Ad tesmid ixeddem d awuḍu, wala nara mliḥ. Wala nara tesmid ixeddem d awuḍu, ma. Aḍu, tesmeḍ taguyt. Taguyt ala jid. Ɣzi ma, maci tiri g Ayt Buɛayec, niɣ qcum g Mzuɛan, niɣ qcum g Bukidan, niɣ ginat turim di cugudra. Xsat ruxa qqaren-as Ceqran, ha qa d wa. D waniti. Qqaren-as adrar n Buqeǧǧar. Iwa Sidi Buxya, i yeǧǧan أعلى قمة جبلية g Ayt Wayaɣer. Ḥedd iqqa Sidi Buxya, ḥedd iqqa Jbel Ḥmam. Qa tnamya. Adrar n Sidi Buxya d udrar n Ḥmam. Aqlam yeɛni mara tkemmel ssamin taf Sidi Buxya, di sin ɛawed ruḥ taf adrar n Ḥmam. Adrar n Ḥmam qa tmuɣat ssa. Anta xsin di cṭi niqit. Ruḥ mara nɛad amya, nɣza amya, tura ssa ɣinat. Tura sruha, iqa ɣi Tɛbella. Di Tɛbella ma di Teḥdifa. Di Teḥdifa, tin di Teḥdifa. Ẓer kulci tmuɣat ssa, rebḥurat ibeqquyen. Rebḥurat ibeqquyen tmuɣat zgi ssa. Qwin kulci d rebḥa, xs taguyt, am turi tmuci mliḥ. Rebḥurat-nni ibeqquyen, rebḥa n Ayt Yeṭṭef, Ayt Bufraḥ, Mesṭaṣa, Mtiwa. Iza snu mumkin yura bezzaf. Wa tani tirɣibt, taqa kulci d tayda. D tayda. Iwa, necni d anti qa mux nessen, ha, Ceqran, niɣ d Izi Urmad, anti nnan yudan, ẓer mic tamsida bnant da. Ijur meskin ɛedda Meẓyan, ẓer ma iteqqnen. Aqa ruxa ẓer meskin bab-ines, mi d-akum qqas ma g ijbula tanti nagir kan buqqim d ipubriten. Aqi ɣak nqasan, ixi din meskin igas naqiḥt. Allah yeḥsen ɛawen. Iwa lmuhim, vidyu qa banin deg-s, am ɣukum nniɣ, qa ssuq d ameẓyan. Wa ɛemmaci, iwa kulci ɛaqen, wa yeqqim ḥedd. Ɛerqim 4000 ǧi, 5000 tkafaḥen, qa wwḍen d ǧi. Iwa lmuhim, tettaɣ-ati ɣif iɛjeb-akum vidéo nitay. Qa nec, ṣṣaraḥa, ula ra gaɣ mari, wa mi zi ssneɣ ssuq-a d ameẓyan u deg-s min tṣewwar. Maca aṭas d aytmatneɣ, mux kum-nniɣ, s aytmatneɣ raḥ ceqqan, raḥ ceqqan. Bɛid tafen daki dagi privé, tsemma gi Messenger, gi WhatsApp, tḥawren xi d aḥawar. Qqaren-aneɣ ṣewwar-aneɣ ceqqran, qa nẓu di tenẓa, mi zin aṭas aytmatneɣ wa nesɛa aqenṣa d imeẓyanen. Nniɣ muhim ssaɛden tudert-nsen, ssaɛden ṭṭufula-nsen d anitay. Deg witen d ɛaqna bari, ḥedd aqt gi Ṭanja, ḥedd aqt gi rɣab, ḥedd aqt ajemmaḍ i waman. Ḥedd uɣas burkwa qa 20 sna, 30 sna, 15 sna, zeg wami yuḥeḍ, iẓẓu tamurt-ines. Umani gaɣ mari. Muhim, ssitima ɣir iɛjeb-akum, jjiɣ-cem gira mnana, temsafaḍ xkum. Ssalamu ɛlikum.